Barundi, Barundikazi, tumaze iminsi tuyagize amatora, twarabasanze ku kivi, turabasanga muhira, turumvikana cane iki gihugu iyo kiriko kiraja, iki abashinga amateka botumarira. Isango ryageze. Isango ni iki? Wa munsi wo kuja gushitsa ico twemeye. Itariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu, dusidukane n'iyonka tuzi ico tugiye gukora kugira ngo iteka ry'iki gihugu turishitse. Tuzotora ku nimero 6. Umwe wese amenye ico arondera. Abaronse amakarata muyabike neza, abatayaronse musubire ku masesi kuyabaza, muzoyasanga. Tugira amahoro. Kubw'impamvu hari uburyo bubiri: ushira ijwi ryawe kuri nimero 6 ukaba utoye FP, aribwo gukoresha ikaramu canke urukumu mw'irangi. Ngubu uburyo bwiza bwo kuzingamo urupapuro rwawe rw'itora kugira ngo irya rangi bashire mu kadirisha ntirije ahandi. Uhera ku ruhande rwa mbere, inyuma yaho handitseko igiharuro 1, ugasubira uruhande rwa kabiri, inyuma yaho handitseko igiharuro 2, maze ukazingamo hagati ukabona handitse igiharuro 3, hama ugafata urupapuro rwawe rw'itora ukaja gushira mu gasanduku k'itora, ukaba utoye iteka ryawe.